Sinerissatsinniit aallakaatitsinitsinni ilaatigut sammissavarput Qasigiannguani Efterskolemi atuartut allagartartaarnerat. Ullaaq manna aamma pisoqarpoq, tassa aappariit nunarsuarmi kaajallaasut Paamiunut tikipput. Paamiunut tikinneranit tusagaqassaagut toqqaannartumillu aamma paasiniaasalluta. Sinerissatsinniit aasaq manna tassa sulinngiffeqannginnitsinni aallakaatitaq kingulleq aallartippoq, silagissuullu ataaniit aallakaatitsilerpugut, isiginnaarluarisi. Aasaanerani illoqarfiit assigiinngitsut pikialaartitsisarput. Qeqertarsuarmi aasaanerani susoqassanersoq suleqatitta Pauli Wielip paasiniarpaa. Qeqertarsuarmi aasap ingerlanerani arlalinnik pisoqartussaavoq. Piffissaq qaninneq juulip pingajuani tallimaat ilanngullugu nunakkut arpanneq ingerlanneqartussaavoq. Aammalu Qeqertarsuaq Festival nipilersortunik tusaamasanik appisimaartulerluni juulip tallimaaniit arfernat ilanngullugu ingerlanneqassalluni. Nunakkut arpannissamut nalunaartoqallattaalereerpoq. Sulilu peqataanissamut nalunaarnissaq periarfissaalluni. Qeqertarsuaq Race-imi taallugu, taava tassa kikkulluunniit peqataasinnaappoq, suli aamma nalunaarnissamut periarfissaqarpoq. Arpannermi unnuiffissat marluupput. Naatsorsuutigaallu tikinnissaannut Qeqertarsuaq Festival ammaanersiorneqassasoq. Taava imaappoq, maanngaanniit Itillimut tunusuatigoorluni, taava Itillimiit Qaarajuttumut, taava Qaarajuttumi maanga tikillutik. Taava naatsorsuutigaarput tikinnerata nalaani una festivali nipilersortoqarluni ingerlassasoq. Tassanilu tikissapput Qarsoq, Inuk, Aalut, Ulfilu. Maani nipilersussapput ullut marluk ingerlaneranni silami siorarsuarmi. Arpannissamut kikkulluunniit 18-inik ukioqalereersimasut peqataasinnaapput. Gruppit pingasunut aveqqapput, imaassinnaallutik angutit marluk, arnat marluk imaluunniit akuleriillutik. Maanngaanniit naatsorsoratsigu 20 kilometerit missaaniippoq, taava aamma sinneri taamaappajaarlutik. Kisianni ulluni qaninnerni taanna aqqutissaa pisuttussaavarput nalunaarsorlugulu, taava tassani erseqqinnerusumik paasinarsissooq qummukarneri ammukarnerillu ilanngullugit qassit kilometeriussanersoq. Nunakkut arpannermi peqataasussat namminneq pisattat atortussallu akisussaaffigissavaat. Ukua peqataasussat eqqumaffigilaaginnassavaat, nammineq akisussaaffigissagamikkit tupeqarnissartik, siniffipput nerisassat, VHF taavalu pujorsiut, kompas. Qeqertarsuaq Festival siorna 2018-imi siullermeerluni ingerlanneqaqqaarpoq. Ukioq mannalu ingerlanneqarnissaa pilersaarusiorluarneqareerluni. Eqqartumisaaratsigu taavalu nalilersorlugu uani massakkut angorusukkatsigu kikkut tamarmik peqataanissaat, soorlu ilaqutariit, meeqqat, utoqqaat tamarmik peqataaffigisinnaassagaat, taanna taama soorlu assersuutigalugu arfineq-marlunut aallartissinnaapput, taama ataatsip unnuaqeqqata tungaanut missaanut ingerlallutik. Tassani angorusukkatsigu kikkunni tamani peqataaffigineqarsinnaanissaa. Taava arfininngornikkut, imaluunniit tallimanngornikkut arfininngornikkullu taanna ingerlassaaq. Aasap ingerlanerani pilersaarutit ilagivaat qajarissanik pilersuinissaq. Taakku qajarissat pitaarinerminut siunertaavoq, meeqqat inuusuttuaqqallu pinerlunniarnermut assigisaanullu qanittut angalaqatigisalernissaannut. Aasarluinnarpoq, aasarneratalu aamma ilisarnaatigilluinnagaasa ilagaat atuartut ilinniartullu allagartartaartarnerat. Qasigiannguani Villads Villadsenip Efterskoliani atuartut allagartartaarmata peqataavugut. Efterskoli naamersulerlugu upperinanngilaq. Maanga inersuarmi isersimasut tamaasa tikilluaritsi. Qaammatini qulini maani atuareerlutik naammassillutik angerlakaasussanngorput. Atuartut nunarput tamakkerlugu aggerfeqartut 80-iullutik aallartikkamik 59-it sisamanngormat allagartartaarput. Malunnartumillu maani najuuttut attortisimapput. Tussunngunarpoq, ingasammik uani erinarsulermata atuartut isigalugit saavaniit qulliikkuuttut attortileraluarpunga kisianni imminut piumaffigivunga. Naa. Tamakku misigernikuuagut uagut taakkuukkut aallartittut. Efterskolemi naammassisut ilaata atuarnerminnik aallartissimanermiit inuttut siuariaateqarsimanini unnersiutigaa. Ini akornannisassarsinnaaneq makku asimiinneq saaqqimmilerneq. Illoqarfinnut allanut atuariarnermi imaluunniit nuunnermi avaqqunneqarsinnaagunanngitsunut ilaasarpoq angerlarserneq. Tamannalu aamma maani atuussimavoq. Angerlarserluni akersiinneq qaanginiaanillu. Oqikkunnanngilaq kisianni angusinnaavara. Ilinniartitsisut quliusut ilaata atuartitami avissaalerneri sakimmigai. Unganarput assut. Ilungersunartut nuannertorpassuit angusarisimasagut. Kingumut qiviallakaanartorujuuvoq. Atuartuutigisimasanilu unnersiutigai. Inerinneri malunnartorujummik takussutissartaqarput. Nuannertorujussuuvoq ilaatigut namminertoralaarsinnaasaraluarlugu. Iggavimmi suliassanut suleqataalluartarsimasutut immikkut nersualaarneqartoq angusarissaarsimasutut misigisimavoq. Angusanik immaqa ulikkaalaarpunga aallarteqqaaratta angorusutakka allattornikuuakka taava ilinniartitsisatta tigullugu. Taava qangarsuarmik tunniuppara supaatiukunnerikka angusimallunga tamarmik. Iggavimmi ikiuuttarnera siunertaqarsimavoq. Tassa ingersunngorusuppunga. Uatsinni ingarujoortarnikuugama aamma. Efterskoli namminerisamik immikkut nersortarialinnik toqqaavoq, Kommune Qeqertalillu aamma efterskolertutsialammik nersorinnippoq. Aggerpussuara Søren Carlsen. Isumaginngikkaluarakku kisianni illoqarfimmi pisini kulturip tungaatigut aallussinermi akuutitaasarsimavunga tikilluaqqusaallunga taavalu nuannarisumik aallunnissaa misigisimavunga periarfissagissaarnippaallunga tamaat. Suulut sumut ingerlariaqqinniarnersoq aperaara. Sisimiuni Sanaartornermik Ilinniarfimmi akuerisaassaguma taakkunnissua. Akuerisaanngikkuma Qaqortumi takornarialerinermi ilinniassaanga. Efterskolip forstanderiata karakteritigut angusarissaarsimaneq unnersiutigaa. Karakteritigut ajunngeqaat, ataatsimut isigalugit. Una malugisinnaasarput tassaavoq qallunaatut. Qallunaatut taanna sanngiiffigineruat tuluttuuminngaanniit. Forstanderillu atuartut aallakaalernerat upperarpianngilaa. Uppernarpianngilarluunniit soorlu inuerutilinngitsoq ukioq manna aamma nuannisarfiullunilu ingerlaffiugami. Ingerlalluarnissaanut taamaallaat kissaassinnaavakka. Allarluinnarmullu tassa sineriapput imartaa tassa angallavigikkuminarsoruttorpoq. Talittarfiillu tassa angallataatilinnit aamma misissorneqartartuartartussaapput. Sisimiuni talittarfimmut alakkarterivugut. Taava ukua sumaaleriaqarpat? Naluuppara. Aap, taava taakku takusariaqarput. Aajuna allunaasaq aappaa kalunnermik takanungaartumik pitoqqasoq. Sisimiuni angallataatillit talittarfianni nakkutilliisut Moorsisi aamma Taavi iluarsagassanik suliaqarujoorput. Pensionerama qaammatit pingasut sulinngeriarlunga aprilip aallaqqaataani havnemesteritut maani atorfinippunga. Kisimiillunga sulinera taanna sakkortuami ila. Kisianni massakkut marluuleratta pitsaanerujussuanngorpoq. 74-inik ukiulik Taavi 2016-imi 17-imilu kisimi nakkutilliisuusimavoq, qitiminilli anniartalerami tunuarsimalluni maannali ikiortaasarluni. 67-inik ukiulik Moorsisi ukiuni 42-ni niuernermi allaffissornermillu sulereerluni soraarninngorami maanna allarluinnarmik suliaqartalerpoq. Tamannalu assorsuaq nuannaarutigaara imaallaat ulloraq ajunngitsumik ingerlasalermat uninngaannarnagu. Aasartorsiuvoq silagikkaangallu angallataatillit atorluartaqaat, talittarfiannili suliassaqalaartuartarpoq Daavip ilisimasaqarfigilluariigaanik Moorsisillu ilinniarfigisaanik. Angallatit iluamik pitussimanngitsut gummibådit avalassaartitseqqasut talinnarnermut ajoqutaasut tamakkua tamaasa misissugaaragut, soorlu ippassaq unnukkut anorersuarmat qaaqqusaavugut, taavalu ikaartarfiit ilaat timmut aalajangerlugu equnganera iluarsillugu, soorlu tamakkua ila sukkulluunniit qaaqquteriataarsinnaavugut suliassaqartillugu. Ningitsakkiassatunuk iluatsigigaluarit. Taakkuupput. Tassa taakkuupput. Kalunneri sumut siaaqqasut saarlisaartut sumiittut. Sumi puttasut krydserneqassasut kalunnernik ila. Tamakkua tamaasa Daavip kaasarfimmiorigami taamaammat uanga assorsuaq taannartaa ilinniarfigaara. Qujavataavataarpunga Daavi peqatigigakku. Daviut ikkiinnermi. Iluarsagassat saniatigut angallatini nakkutilliineq suliassarisarpaat angallataatilinnut toqqissisimanartumik. Toqqissisimanarpoq umiatsiaq, taamatut isumannaatitaakkut inissisimanera. Aamma matui ikaartarfiit parnaartaramik. Taanna toqqissisimanarpoq. Soorunami ilaannikkut serlersaartoqartarpoq aamma taanna avaqqukkuminaappoq, kisianni aamma nalunngilara umiatsiaatileqatigiit assiliivinnik nakkutilliissutinik aamma ikkussuipput. Taamaammat taakku aamma illersuutaalluarnissaat aamma naatsorsuutigilluinnarpara. Upernarneraniit ukiarnissaanut Moorsisi Daavilu suliassaaleqissanngillat, maajilu aallartilaaginnartoq puttasut aqqarneqarsimapput. Immaqalu aatsaat taama siusitigisumik ikkunneqarput. Tassa ikkunneqartarput ukua puttasut Kangerluarsunnguaq sikuerpat ajoqutaajunnaarpat siku ikkutissapput. Puttasut 11-upput, tassami avammut takissutit assigiinngitsuupput. Ilai umiatsiaanut anginerusunik naatsorsuussat. Ilai mikinerusunik taava sapinngisamik aamma angeqatigiiaarlugit sannerissarniartarput. Ilanngulluni tusunngikkuninnga ajunngilaq. Takananiuna suna aaqqikkissi? Kitsinngit aaqqippagut krydserlugit illuatungaa sukallugu sukassimanngitsoq. Taava ippassaq taassuma equsoornera. Neriuppugut taamaalilluni iluarsissasoq. Iluarsinngippat allatut iliuuseqartariaqaratta. Angallataatillit sineriammiut aasaanerani Sisimiut aqqusaartarmassuk Moorsisip eqqaavaa akunnittunut inissaqartitsisinnaasarlutik tamannali sioqqutsisumik nalunaarutigineqartassasoq. Pissutigalugu una peqatigiiffiugami taavalu aamma pinngitsuunngarluinnarluni havnemesteri imaluunniit tullersortaa taassuma akisussaaffigissagamigit avataaninngaanniit tikittussat tikeraat ajunngitsumik inissinnissaat. Taava kaffeqarpoq. Nunarsuarmi kaajallaasut tassa Aappariit Kielsenikkut Paamiunut ullaaq tassa qulinngulersoq tikipput. Tikinnerani malinnaavugut kisiannili Nathan Kreutzmann attaveqarfiginnginnerani ilanngutassiaq una tikinnissaanut piareersarneq pillugu takulaariartigu. Qalipaassavarpugut. Kusanartikkusupparput iserfissaat, pinkigalaavorami. Taava tassa nutaamik qalipapparput listilersorlugu scene allatut iliorlugu. Dorthe aamma Jens Kjeldsen Paamiunut tikilluaqqulluarniarlugit ulapaartoqarpoq. Inuk Poulsenilu pilersaarusioqataavoq. Tassa Paamiut qangitigerujussuaq taamatut nittarsaaneqartarmat assorujussuaq iluatigigatsigit, tassami tamattami immaqa annerusumik minerusumilluunniit illoqarfipput kusanartumik takutikkusuttarparput. Taamaattumik Dorthekkut imaannaanngitsorsuarmik angisaqarnera taama soorunami takussutissaqarmat, takussutissaqartariaqarmat qanoq aamma nunaqqatigiinnikuusai tikilluaqqusinnaaneranni. Tikinneranniillu unnuup tungaanut pitussarpassuarnik aaqqissuussaqarput. Tassa tikippata qumoortarnersaoqassaaq. Taava uanga neriorsuinikuuvunga Paamiut aseraat piniarlugu soorunami. Normuli marlunnik atsigiussagaluarama kisianni siusiuallaaseqimmat ataasiinnanngortikkiarlugu sinneri timersortarfimmi aterumaarput. Taava tikereerpata taava orpinnik marluk sisamanik nassaramik Canada orpii. Taava tassa utoqqaat illuat nutaap saavunut ikkunneqarumaarput. Taakku ikkunneqareerpata maani taqqissuummi kaffillissuugut tamanut. Kaffillersaarunneqassooq. Taava taassuma aamma iluani taava piffissaq taassuma akornanni illoqarfimmi aamma susoqassooq, arpatsitsinerit, grilleritsinerit. Taava unnukkut timersortarfimmi nerersuarteqassooq. Inunnguaq Hegelund ingasuluullugu ikiortaalu. Paamiuni innuttaasut ullormi persuarsiorfimmi nerisassaqartikkumallugit Enok Poulsen aamma suliniuteqarpoq. Tassa sponsorissarsiornikuuvunga pilersuisumi. Taavalu Royal Greenland Fabrikki. Tassa taakkua sponsoripput aamma Dorthip Aqqaluaq aamma tuttunut taamannangaatsiaq pillerpoq. Taavalu savassuugut taava aamma sulerniarnerpoq. Igassu taanna imaannaanngitsorsuugami suna qalassamaarnerpaaq aamma. Taanna sullupaluk tamaani angalasoqartartoq kisianni. Dorthe aamma Jens Paamiunut tikittussanngormata pakasarlugit pilersaarusiorniarsimagaluarput, tikiaasappatali pilersaarutit qatanngiinnartinniarnagit tikittussat ilisimatinneqareersimapput. Tassaana aamma ima tupatitsiniagaluarutta. Taava eqqarsarlunga ila siusinaarlutimmi tikillarpata. Taava allataanertima pilersaarutit Dorthemik Facebookikkut nassiuteqigakka taava tassiinnartaatigut tassa qujanartumik immitsinnut attaveqatigiinni sumut killippisi. Tassami aamma ima, igasut imaannaanngitsorsuarmik suliaqartussaagami inunnik 400 igissaagami. Aamma tikiartorpat. Soorlu ila. Soorlu tamakku assigiinngitsut ila. Paamiormiut ulloq qilanaarilluinnarsimasaat nalliulluinnalerpoq, pilersaarusioqataasorlu neriuuteqarpoq. Neriuppunga silagissasoq, tassa taanna neriuutiga annerpaaq, sinnera ernumananngilaq. Ilanngutassiaq tassa aappari ilaqutariit Kielsenikkunnut tunngassuteqartoq takoreeratsigu maanna Paamiunut attaveqassavagut. Nathan Kreutzmann, massakkut tassa Paamiuniipputit, susoqarpa? Aap, tassa massakkut Paamiuni timersortarfimmiippugut, unnuk manna nerersuaqatigiittoqarpoq, tassa pissutigalugu nalunnginneqarasutut. Aappariit Dorthe aamma Jens Kielsen tikinnerat persuarsiutigalugu unnuk manna maani Paamiuni timersortarfissuarmi nerersuaqatigiinneqarpoq. Naata, tassa nerersuarneq una ukununnga tikittunut kisiat peqquteqarpa? Tassa, ja, aappariit tassa tikinnisaat peqqutigerluinnaqqissaarlugu, tassa unnuk manna maani timersortarfimmi nerersuaqatigiinneqarpoq. Inunnguaq Hegelundip ikiortaasalu igaavinik mamartorsuarnik aatsaannaq nerrippugut. Naatat, inuit qassit missaat peqataappat? Uha, qassiusimassanerput, assimi takusinnaassuunnarsissavarsi tassami inoqarluartoq. Inoqartupilussuuvoq Paamiormiorparujussuit avataaniillu aamma tikittut aamma maani timersortarfimmi peqataapput. Tassa uku aappariit ukiut marluk katillugit tassa nunarsuaq kaajallappaat. Ullaaq Paamiunut tikilermata qanoq ippa? Tassa tikikkiartormata assorujussuaq pikkunartorujussuuvoq, qatserisartut ambulancit, ima paapoorlutillu pigamik taappu tassa tulakkiartorami, pujorsuarminngaanniit nuiartuaramik. Assut pikkunartorujussuuvoq aamma umiarsualivimmi najuuttut aamma assorujussuaq nillerrallutillu, aappariit nalunanngitsumik angalanerani malinnaalluarnikooqigamik takullugit tikikkiartortut assorujussuaq persuarsiorput. Najuuttut uku qanoq errappat, nuannaarpat, qullilippat, suppat? Tassa ilaanni hoorsuaq kisimik tassa ima puttukkiartuliinnartut tassa Dorthep qatanngutaa nilliagami nueqaat, taava taamaaliniartut tassa suna tamarmi nipparujussuarpoq, pississaarrattut, quttaserrattut tamarmik. Nuanneqaaq assorujussuaq pikkunaqaaq. Tassa massakkut nalunaaqutaq 9 qeqqalerpoq, ullaarlu tassa qulinngulertut uku tikipput. Paamiuni qanoq malunnartinneqarpa? Tassa tikereermata taqqissummi kaffillertoqarpoq, ullullu ingerlanerani Paamiut qeqqani, illoqarfiup qeqqani assigiinngitsunik sammisassaqartitsisoqarpoq, arpatsitsisoqarpoq, grillerisoqarpoq, kalattoortoqarpoq, tassa ulloq assut pingaartorsiutigalugu maani aaqqissuinikuupput massakkullu aamma maani qulit tungaanut maani Paamiut timersortarfianinngaanniit tassa nerersuaqatigiinneqassaaq. Ullaaq tassa aallakaatitsinitsinni takusinnaavarput Paamiut pujortoq. Silap pujornera arlaannik unitsitsiva? Pujoq aporfiginngivillugu tassa ullup ingerlavoq, aamma ullup ingerlanerani seqinnilertarlunilu pigami taava pujoq imatut aporfiuallaanngimmat taava ulloq putsumik, tassami putsumik arlaatigut ajutoortitsinngilaq. Naata tassa uku tikittut peqqippat? Tassa tikittut assorujussuaq peqqippaseqaat nuannaaqaat taavalu pissusissamisoorluinnarpoq aamma tikittut apersulaassallugit aajukualu nikorfaqatigivakka. Dorthe, Jens Kielsen, qanoq ippisi? Ajunngeqaagut, nuanneqaagut. Qiimaneq. Assorsuaq tikilluaqqusaangaaratta ullunaavillugu qungujullagunarpugut. Taanna ullaap tungaa tulakkiartornersi, tikikkiartornersi, inupparujussuit najuuttut, nipi. Qanoq tikikkiartornersi ilissi qanoq misigivisiuk? Tassa sukkasoorujorujussuaq. Eqqissilluta tassami ilummukaarpugut. Kisianni pisut pikkunangaarmata killitsittarlungalu. Sorparujorujussuarmik piffissaq sukkasoorujorujussuarmik ingerlagami. Taavalu pikkunartut aamma ilagaat Iinuup erinarsoramiuk Paamiut asasara. Soorlu taava avalakaalluta. Taava misigigakku soorlu uannut taanna taalliarisimavoq killitsinnaqaaq. Taavalu kikkut tamavimmik nuannaaramik meeqqaniit utoqqarnut. Taavalu nerersuartitsinermi inupparujorujorujorujussuit. Immaqa 400-500 missaanniit. Jensi, illit tikikkiartornersi qanoq misigiviuk? Tassa nuanneqaaq. Pujorsimavoq ullumi. Taava suli apuutivinnata. Apuutivinngitsugut, takuttoraarami umiatsianik arlalinnik, kisianni ataatsikkunngillat, ataasiakkaarlutik tassa nueriaramik taakku. Taava naggami qaanat marluk paasiartorlutik. Arnat marluk. Arnat marluk. Pingaaruteqarpa? Assut, arnat marluk. Arnat kakkaattut. Suu, pingasuupput Paamiunni taava. Arnat kakkaattut. Suu, taava taakku sanguinnaarami uteqqillutik talittarfissuarmut, taava uagut malikkatsigit soorunami. Tassa aappalaartut tamaviisa amuarlugit, amuarsimallugit, tassa qalipaateqarluartillugu, angalat pinnersarsimallugu, taava tassa sangungajakkaluarpugut, tassa ittuarnarnammat inussuarnik kisianni tikikkatta sumut saakkaluaraanni, kiinat saamasut, inussiarnersut, qiimasut, qungujulasut, nuanneqaaq, qanoq qasseriarluta sineqarluarsimanersugut. Naamik, oqaatsima ataasiinnartumik ajortumik soqarsimanngilaq. Dorthe, tassa unnuk manna nerisatta aamma ilaat qatanngutivi aamma sassaalliutissatut aamma imaattoq tuttut assigiinngitsullu aamma nerivagut aamma. Qanoq ilinnut manna taamanna nerersuartitaaneq, ilissi piinnarlusi, qanoq ilinnut misinnarpa? Tassa tusaqqaarakku eqqaareerunarpara pilersaaruterpassuit, kisianni siullermik oqarpunga kakkaak ila ingasappallaaqaaq. Kisianni tassa eqqarsaatigalugu immaqa Siornalu tusarakku taamaaliorniat kisianni taamannerujussuaq piniarnera nalugakku. Kisianni tassa qujaqaanga aamma tulluusimaaqaanga Paamiormiorpassuit nuannaarlutik neriartorsinnaammata unnummut. Soorlu ataatsimoornermut misigaluta. Pilluarnaqaaq assut taavalu Paamiormiuunerput nera uanga tulluusimaaratigalugu. Taavalu aamma ata inuit arlallit ullaarli naapittarpakka imanna oqartut. Ullaarliugut anigamik pujoraluartoq inuit nuannaartut, qilanaartut, soorlu illoqarfik uummarsimasoq arlalli nuannaarlutik taanna tassami oqaatigaat. Jens, taamanna ukiut marluk angalareerluni nunarsuarmi taava Paamiunoqqissaaq tikinneq qanoq tunngaveqarpa? Tassa ileqquuvoq uatsinnut. Dorthe Paamiormiugami. Taava angalaraangat, Danmarkiliaraangat, allamukaraangat taluunniit tassa Amerikamiinnikuugatta tamarloriarluta, tassa tikikkaangatta pinngitsoornata Paamiut aqqusaartoraannaratsigit. Uanga siullermik Kalaallit Nunaanni pigama tassa Kangilinnguani kujataatungaani kisianni Paamiut Kommunianiinngikkaluartoq Ivittuup Kommuniani taamani kisianni qanippoq. Tassa illoqarfik siullerpaaq takusara timmisartunut helikopterimik qulaateriarlugu. Sunaaffa arnamik pinnersumik pisusaallunga maani. Taava uterfigeqqillugu aamma uagut katikka tamarloriarluta aappassaani tassa pilluaqquneqarniarluta oqaluffimmi tassa 79-imi ukiut maani ukiut 40 matuma siornatigut tukutuaratsinni maannaratta nuanneqaaq aamma. Naggataavoq Dorthe. Unnuup sinnera qanoq atissavisiuk? Tassa erniinnannguaruit nalorsitsaarissuugut. Apeqqutinik sanaqqunikuugamisigut taakku suliarinikuuagut. Taava ikani tallimakkaarlutik unammissapput, taava uagut dommeriussuugut. Taava taassuma kingorna erinarsortoqassaaq, qitittoqassallunilu, taavalu qulinut naggataassapput silami qummoroortarnersuaqassooq. Dorthekkut Jensilu tikilluaqqigitsi unnussiorluakutsorusilu. Qujanarujorujorujorujussuaq. Aamma takoqqillutit aamma nuanneqaaq. Suu, sineriissama aamma tamassi unnussiorluarisi. Ja. Qujanaq. Taamaalillutalu aamma aallakaatitsineq Nuummut uterteqqissavarput. Nuummi tassa Paamiunut qujavugut. Nuummi tassa Paamiunut qujavugut. Eqqaasitsissutigissavarput ullaaq manna aallakaatinneqarnikoq, tassa aappariit Paamiunut tikinnerat nalunaaqutaq 10-nut aallakaatissagatsigu. Paamiuniit kujavartissaagut, tassa Kujataa eqqaaneqaraangat avaqqunneqarsinnaaneq ajorpoq Savat eqqarsaatigissallugit. Ilanngutassiaq Savanut tunngassuteqartoq una takulaariartigu. Kaateqarami. Ha? Kaateqarsimava? Suli amaamannginnassi. Ha? Qassiarsummi savaatilik Ellen Frederiksen savaaqanik milutsitsiartorpoq. Savaaqiortitsinermilu eqqumaffissat arlaqarput. Tassami savaaq piaqqiaagaangat misissuunnavittarparput ajunngitsumik immuttornersi. Taava ajunngitsumik immuttorsimagaangami ajorneq ajorpoq. Kisianni ajunngitsumik immuttorsimanngikkaangami qalangalertarpoq. Taava nuakkuulersinnaasarpoq iluamik immuttorsimanngikkuni. Savaaraq piaqqiaaginnartorlu arnami immua pisariaqartittarpaa. Savaaraq piaqqiaaqqaarpiarnerani ajornanngippat sapinngisamik anaanaata immuani tuniniarsarisarpoq savat piaqqerlaat immua. Taanna orsoqarluarluni inuussutissanik ulikkaarami. Tamannalu pingaaruteqarpoq. Taamaanngikkuni erlaviit iluamik aallanngitsuussappat taava naarlulerluni pisinnaavoq. Sillimasarpugut aamma soorlu piaqqerlaat immuani immuiaalluta qerititsisarpugut. Aterfissaqaleriasaarnerani qerititsivimminngaanniit tigeriarlugu aasserlugu atersinnaasaratsigu. Ullormut sisamariarlutik savaaqanik immuttortitsisarput. Ja, taava ataaseq tassunga isissuaq. Taakkulu saniatigut allanik aamma nakkutigisassaqarput. Tassa immuttortitsinermi piffissaq atingaatsiartarparput. Soorlu anaanaqanngitsut ukua maannakkut immuttussapput. Kisianni aamma piaqqiortitsinerup nalaani Savaat inaaniittoqarsinnaasarpoq Savaaqqani immikkut ikiugassani. Soorlu anaanaat immaqa iviangiat illuat ajorsimappat imaluunniit muleqarpallaarsimappat Savaaqqat oqummersinnaanngisaannut, taava ikiorlugit imaatittarparput, immuttortittarparput. Savaaqqat milutsitassat qanoq amerlatigineri ukiumiit ukiumut nikerartarput. Maannakkut milutsitavut arfineq-marluupput. Ilaanni ikinnerusarput, ilaanni aamma amerlanerusinnaasarput. Kisianni ukioq manna soorlu ukua anginerit marluk qaqqaliareeraluarlutik anaanaat qimassimagaa. Angerlaateqqiinnarparput milutsitassanngorlugit. Iilinnip milutsitaatini ilisarisimalluartarpai. Mikisuaraakasiilluni una piaqqiavoq, Arnaviaraq piaraa. Anaanaat narrigigami. Narrigisaagami piaqqigami qiviaqqinnagulu taloriarlugu anaanaani tunniukkaluarpaa tulortartuinnaamagit peeqqikkatsigit. Tassa siullerpaalluni taanna milutsitanngornikuuvoq. Tassa marlooqqaarniaritsi. Qaqugukkut milutsitaajunnaartarnersut Ellen Frederiksenimut apeqqutigaara. Nalilersortarparput immaqa juulip naanerani qanoq isikkoqarnersoq takoriarlugit ivigartersinnaanngorsimasoq ivigartilertarpoq. Kisianni tassa kingusinnerpaamik juulip naanerata tungaanut. Atilersortarparput aamma. Ateqartarpoq. Unaarakas Pupiimik ateqartipparput. Kisianni uku sinneri suli atortaannginnami. Inequnat. Tassa tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut. Isiginnaartartutsinnut tamanut qujavugut, neriullutalu ukiamut aallakaatitseqqittalerutta isiginnaartarumaartusi. Tamassinnut aasarsiorluarnissassinnik kissaasivugut, tullissaanilu aallakaatitseqqissaagut septembarip ulluisa pingajuani. Pisarneq malillugu oqaqqiinnassaanga unnussiorluarisi, tamatumuunalu nutaatut tassa aasarsiorluarisi.